Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan gihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga nihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning po mga ka-agraryo. Welcome po sa third episode kan sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo dito po sa DCGB. Good morning sa mga kaantabay po sa tuyang YouTube channel, Facebook Live, asin po sa gabos na mga parauma na benepisyaryo kan agraryo dito po sa probinsya kan Albay. Ang programang ini, mga tugang hatod sa indo kang Department of Agrarian Reform asin kang proyektong split. Kang enot na episode niya to kanong minaging Biyernes, sa inong naantabayan ng puligdi sa DCGB ang mga naging best practices po duman sa probinsya ng Catanduanes sa pagipukan sa indang Provincial Agrarian Reform Officer. Ngunyan pong pag-aaga, mga tugang sa tuya manaihiras ang mga naging practice digdi po sa probinsya kan Albay. Asin, ano po sa indong pwedeng makuha na informasyon ngunyan pong aldaw. Kaya po, maugma po ang kita, digdi po sa tuyang programa na yaon digdi, ang sa tuyang mga opisyales kan Provincial Agrarian Reform Office, asin po ang sa endang mga beneficiaries. Ano po kaya ang pwedeng mahiras niya itong na pagkaaga? Pero bago po sa tuyang mga hapot sa enda, mga tugang, ang sa tuya pong bisita, saro po na geodetic engineer, nagpun po siya sa DAR bilang sarong cartographer engineer, and naging engineer 2, asin naging chief of survey, sagod na maging Municipal Agrarian Reform Program Officer o MARPO. Sa presente, siya po ang Provincial Agrarian Reform Officer Program Officer 1, asin padagos po na nangingenot sa pagpapautob kan mga programa kan reformang agraryo para sa karahayan kan mga para sa benepisyaryo o benepisyaryong programa sa probinsya kan Albay. Siya po mga tugang 36 na taon na sa DAR. Pag-una ako, 36 years old ang edad niya. Ito palang 36 na taon po siya sa serbisyo sa DAR. Ano? Asin padagos po na nag-service sa tuyang mga parauma, napera po kayan, siya po ang presenting secretary kan Geodetic Engineers of the Philippines Incorporated, Bicol Region, para po sa taon 2024-2025 na nagpahiling po kan sayang tibay asin dedikasyon sa serbisyo publiko. Ang sa tuya pong bisita, saro sa mga bisita ngunya na pag-aaga, iyo po mga tugang si Engineer Maria Eugenia Alteza, ang Provincial Agrarian Reform Officer 2, Kangdar, sa probinsya kan Albay. Good morning po, Engineer. Welcome po sa DCGB. Good morning, Ka-Agraryong Henry. Marhay na umaga po sa ating mga parahinanyog ngunyan. Sa ikatulong episode po kang sa tong Kape asin Baretang Agraryo, kay bahanta po ang Agrarian Reform Beneficiary Organization po kang Galuda Farmers Association, Kampulanggi. Yes, tamang-tama ka, Agraryong Engineer Alteza. Mamaya, hapoton tainin na sa tuya ng mga bisita kung anong pwedeng mahiras po sa mga listeners lalo na po sa mga agrarian reform beneficiaries niya to sa probinsya kan Albay. Pero bago po yan, ka-agraryong Engineer Alteza, ano po ang mga naging accomplishmento kang DAR, Albay, kanaghalis na taon, asin ano po ang mga inisyatibo kasi ng opisina para po sa satuyang mga parauma? Sa DAR po, Albay po, ang DAR po baga, aramta na nananaw po nindagaan po. Kansarong taon po, nananaw po kita ning 46 hectares para sa 31 na beneficiaries na nakaresibo po sindaning bagong titulo, itong new titles na inaapod sa through land acquisition and distribution. Opo. Sa split project man po, kansarong taon po naka-distribute kita ng 1,471 hectares sa 1,009 na beneficiaries. Igwa pa pong pantulo sa tuyang operations po, division, ito pong distribution ng COCROM itong Certificate of Condonation with Release of Mortgage, na kansarong taon po nakaparelease kita ng 1,400 hectares para sa 1,004 na agrarian reform beneficiaries. Ini pong COCROM na iyo po ni si bago na
lay kang gobyerno sa paagi po katong ni President Marcos na New Emancipation Act or RA 11953. Opo. Aside from that po, igwa pa rin po ng mga tinatao po ang DARPO Albay ng mga support services po sa itong mga agrarian reform beneficiaries. Opo. Parpo Alteza, nambitan mo po kasubago na ang pagtaunin padagos na suporta sa mga paraumata. Nasambit mo po na ikaw kamong ipinagataong support services, sabi mo nga ni kasubago. Pwede pong mahiras sa mga parantabay ta kung ano po inio na mga support services na ini. Ang mga support services po, nakakapot po kayan sarong division po sa Provincial Office kang Dar Albay, itong ARBDSP po. Sinda po ang nagtataon ng mga trainings naman po sa mga satuyang mga agrarian reform beneficiaries organization para po makapacitate sinda magpadalagang kang organisasyon. And duman po tinataan sindang training, pigtataan din po sindang mga facilities and mga access po sa credit para may pangkapital po sinda sa indang pag-uma or pagiging negosyante po ninda. Igwa man po kami ng mga farm to market roads na ang Albay po very lucky to have last year 500 million na farm to market roads. Ini po niyaon po ni sa last year may pulanggi po kita na duwang 50 million sarong 100 million. Sa Libon po igwang 100 million. Sa UWAS may 100 million, sa Ginubatan po may 200 million. And ganyan po, igwa po sa pulanggi po ng additional na 500 million. Iyan pong mga sa pulanggi na yan po, ang galuda po kayan, ang saro sa mga nag-endorso para po mababaan ng pondo kang central office kang DAR, ito pong farm to market roads. Thank you po, Parpo Alteza. Doon po babalikan takwa sa nagkapira pong kahaputan niya. Tungon yan mga tugang, yung po digdian, grupo kan Galuda. Yan. Kaya, saro po sa saindang kasarabay ngunyan, iyo po si Kaagraryong Bob Rason. Yan. Kaya, aramon ta kay Kaagraryong Bob Rason, kung pwede po na mahiras niya sa tuyang mga parahinanyog, kung paano po nagpo ng Galuda. Kaagraryong Bob. Good morning ka Henry, Kaagraryong ka Henry. Nagpo po ang Galuda, anang bilog po sa ang DA 2014. Opo. Pero po, naglaong po ang DAR sa Galuda 2018. Doon na po nagkaigwa ng magayon na pangaturugan ang Galuda. Dahil ang inot na pong tinaw nila sa Muya, so sugar black farming processing center. Natawan po kami ng Muscovado processing equipment. Tapos po 90 horsepower Ford tractor. Tapos po BL Fed assistance na village level farm focus enterprise development. Ang Galuda po, yan po sa upland area kang Pulangi. Ang Galuda po, ang acronym po ang Galuda is Gamot, Luya, Dalugo. Sarong barangay po yan na yaon sa upland area. Na yan po ang Okay, Kaagraryong Bob, pwede pong maraman kung paano po nakatabang ang suporta kan DAR tanganing mapauspag pong estado kang Galuda. Dako lang pong bagay, so nasambit nga sa mga assistants ninda, na ang DAR po talagang nagtatabang na inot po mga support services, mga CSF na tinatao. Tapos po sa monitoring kang asosasyon kung nagtatalubo, ang Galuda po natabang kang DAR na sa paloy-loy na umangat dahil po sa indang taon-taon na pag-monitor. Okay. Ano po ang mga may kukonsiderar nindong accomplishmento kan Galuda, Kaagraryong Bob? Ang sarong accomplishment po na kang Galuda is nakikater po kami ng mga OGT, lalo na po mga agribusiness sa iba-ibang eskwelahan. Tapos nakakreate po kami ng labor force sa Galuda. Tapos po, labor force sa Galuda, nagbilog po kami ng women's empowerment o women's group na kasi po sa panahon na kaagi, garo po nadideprive ang kababaihan. Kasi na ang nangyayari na ang sabi ay nagdadarasan ng kwarta sa loob ng pamilya, ang
ang mga lalaki sana. Pero po, duman po na challenge kami, nagbilo po kami ng sarong grupo na natabangan, na pinta kami pong starting capital. Duman po, nailing kang dar na naman na may bago kaming mukna. Duman na po naglaog sa sabing BLPED. Natawag po kami asistensya. Tapos po, nakatuturo po kami ng yung OGT sa mga eskwelahan. Iyon. Okay. Thank you, Kagraryon Bob. Mga tugang, aramon tado kung ano man ang mga produkto na nagigibukan grupong Galuda. Galuda Farmers Association. Tabi, ang meaning palang kang Galuda, gamot, luya, dalugo. Farmers Association. Yan po digdi si Kagraryong Wilson Sandagon. Aramon ta po kung ano ang mga produkto kan sa indong Arbo, Kagraryong Wilson. Inano po ang mga flagship program nindo, as in ano po ang special sa indong produkto. Pwede po mahiras yan sa mga parantabay. Thank you, SM, Agraryo Serendi. Ang samuyang produkto po is out of sugar cane. Ano po? Opo. Ang mga produkto may hali po sa tanom na tubo. Ang produkto po, hali sa tubo, iyo po ang inaapod na kalamay. Or ang iba po, inaapod din mahamis, inaapod po nin panutsa, inaapod po nin sangkaka. So, ini po kami, nakakonsentrate po kami ngunyan digdi sa kalamay. Minidbid po ini kan Department of Trade and Industry bilang one town, one product. So, orgulyo po kan taga-Pulangi na kami po nagigibo. Panduwa po, ang kalamay po, iga po ninduwang klase. Ito pong inaapod na primera klase na inaapod duman sa Pulangi na angkon. Ini po, ang forma niya, ang nature niya, maistikon, mapuluto na maray. Garo po, balikot sa. Ano po? Ini po ang ginagamit sa raw materials or ingredients for cocoa jam making o itong inaapod na po bagang santan. Ano? Ang panduwa pong klase kan kalamay, iyo po ang inaapod na lagting. Ang texture niya po, garo po buhaghag, garo pulburon. Ano? Ini po ginagamit ining kalamay ni ining lagting. Kung maluto ka po nimbaga nilukay sa mga sticky o glossy rice, it po ining gagamiton. Asin po ang pang-apat na flagship product kan Galuda, iyo po ang inaapod na asukar o itong muscovado. Kung ika po health conscious manungod sa imong pagtimpla ng coffee, i-recommendar mi po ang gamiton ang muscovado sugar. And then the last one po is ining inaapod na molasses. Ano po? Kung yan po siya in forms of syrup, na dahil po siya nagsusolid, nagigibong solid. Ini po, pwede po siyang gamiton for fertilizer kasi po makusog-an content niya in terms of potassium. Ano po? And then pangdua po, pwede po siya fit for human consumption, pwede po siyang gibuhon mga ingredients sa pagluto. And then the third po is, pwede po ning kunyan, animal feeds. Ginigibo po ni sa mga baka kung mga alang na corn, pagkatapos sinisilbugan po inahaluan, serve as animal feeds po. So, iyo po ang flagship out of ang sugarcane po, Sir Henry. Okay, very good. Bili po, may pahiling mo sa yan sa satuyang mga viewers Yes, no sir. yan. Yes, sir. Ano? Takas pigi-describe mo ko sa bago so sangkaka boda so yung saro. Iyo po, sir. Sige Ini daw. po pala Pahiling nga daw sir, tabi ano. Ka-Agraryo Henry. Iyo ini ang first class na sangkaka or Okay. kalamay. Yan. Ang characteristic po niya kaini, mapuluton po, nagmi-melt. Yan. Ano po? Opo. Nagmi-melt. Ini po ang pinaka first class na ang kalamay para po ginigibo po duman sa cocoa jam. Yan. Ini po. Okay. Ini Ini pong pong saro, saro. iyo po ini tabi Sir Henry. Ini po so inaapod na lagting. Lagting. Ini po ang kunyan, ini ang raw materials for muscovado. Asin po, ini po ang dapat ginagamit kung ika po magibo ni nilukay. Opo. Ano po, sa itong sinuman, ini po ang dapat mong gibuhon, naglutoon. Kapag nagkamali po kamo, ini pong lagting na inaapod, ginibong cocoa jam. Opo. Ang cocoa jam mag-aasukar. Nag-granules ang garapon sa laog. Okay. Kung ini naman pong angkon ginamit mo sa nilukay, ang nilukay po madaling magbakngos, maraot, nagmi-melt, nagtutubig. Arin pan mamis diyan sa duwa. Parehas po, Sir Henry. Iyo po, siraan ko yan. Iyo po, siraan ko yan. Ini po ang molasses po. Yan, balikan sabi mo ko sa molasses. bagong Yan. syrup Okay. baga in form, na pwede po siyang kabos, ingredients sa ingredients sa pagluto, for fit for consumption. And then po, ining pinaka-primera po namong pamoso.
na Coco jam. coco jam. Ini po talaga masiram ini. Yes. Namitan ko daw yan. Yes, sir. Medyo Yes, sir. namitan. Iba po as in, nag-engage na din po kami sa ibang mga product, ini rice brew Okay. or rice coffee, and then hindi pong muscovado. Yan. Ano po? And then igwa naman po kami latest ngunyan itong pili, crispy glazed pili nut na honey po ang pinaggigibo. Yes, And very then good. ini tableya, ang pumosong tableya niya. Yan. At least Yun po yan, sir, Hen. nahiling yan sa tuyang mga nasa YouTube, buda, nasa Facebook. Yes, sir. And sa mga nagdadangog sa radyo, nasabutan kung anong klase ng mga produkto na available tabi Yes, sa sir. tuya ng mga farmers naman. Ang sa endo tabing Arbo, ka-agraryong Wilson, Yes, sir. aram ko po tinabangan kandar, bilang balos na nagtatabang man kamo sa mga estudyante sa paaginin, sabi mo kasubago, on-the-job training. Yes, sir. Itong OJT. Ano pang mga pigutok-do nindo sa enda, ka-agraryong Wilson? Well, nagtatao po kami ni brief history about sugarcane. Yan, Kung okay. paano po nakalaog sa Pilipinas, from what particular place, pasiring po digdi sa tuya. And then number 2 po, itong physiology and botany of the sugarcane. And then the third po is farm management. Proper farm management based po duman talaga sa sensya. Ano po? Opo. So itong content niya, ang coverage niya iyo po ang soil analysis. Pinaka-importante po, panduwa po itong planting materials varietal selection. Okay. And then the third po is land preparation through mechanization. Ano po? And then the fourth po is pest and disease management. And then water and irrigation management. And then the last po itong harvesting sugarcane. Okay. In terms of ka-agraryo Henry, Opo. ang harvesting po, igwa pong tulong klase. Ano po, sa paroy po baga, ang pag-harvest ng paroy is mapagapas ngayon kita. Ano po, ininampang pong corn, mapapuso ngayon kita. Ano po, pero ining sugarcane, Sir Henry, Pigakwan siya, pig-harvest siya, Pebrero lang. bako po, sir. Sa puso baga, mapapuso. Pwede po nag-coincide. Pebrero. Well, ini po, Sige. sir, thank you. Yeah, Ini yeah. pong particular po kami digdi sa kinikatering flagship, ito pong sugarcane. Ang apod Yeah. po dyan, mapatapas or mapatig po. Okay. Or in Okay. English po, cutback ang inaapod sa Yeah. harvesting. Yeah. And then, ang part 3 po, ming pinag-cater sa mga aki, sa mga estudyante, iyo po ang processing. Opo. Kan ining kalamay. Nagluluto po kami duman. Ang pagluto, ang pa-processing po, nagpupuon po sa washing of the cane points or the cane, malleable cane, itong tubo. And then, ika-crush po, gigilingon. Opo. And then po, is iluluto. Ikukuk po ito pagkatapos po ma-cooling down. And then po, pagka-cooling down po, imumold. Duman po sa bagol, sa Ayun. bao. Okay. Pagka-mold po ka ito, i-wrap, part can packaging itong wrapping and then labeling. Yes. Nagtutugdo man po kami ng diit manungod sa marketing strategy, how to promote this particular product in terms of what platform. Opo. Ang pagtukdo through Facebook, linkages, Yeah. and other face-to-face and other television and radio. Yun lang po, Sir Henry. Opo. And then nagtutugdo man po kami at the same time kay ini coco jam making, Okay. driving the tractor. Gabos po mga estudyante pinapag-drive mi po kay ining tractor na pinag-provide kan Department of Agrarian Reform. Wow. And then the third po is virgin coconut oil. Opo. In a natural way, na mayo po nin gibo pinagluluto. Yeah. Natural lang po. Ayun po ito. As in po, yun po yan, ang pinag-cater as part kan sa muyang curriculum sa OGT sa mga aki. Opo. Saan po ka man nagkukuatabi kagraryong Wilson ki materials? Duman- Inatubong na mention mo sa tubo o sugarcane. Ikaw ka mukha ang kisadiring plantasyon Igwa sa po, lugar sir. nito. Nagpuon po yan duman, Oh. sabi ni Ma'am, Sir Bob, ni Press, duman po sa project and Department of Agrarian Reform kan sugarcane block farming. Wow. Ni-revive po. So meaning duman. pala, pati itong sugarcane plantation na ito, tabang sa Indocandar? Yes, sir, Tabang po. sa Indocan Department Opo, of sir. Agrarian Opo, Reform. sir. Okay, very good. Ano pong pag-receive nindo produkto o mismong may cash support sa indo pong asosasyon? Sa Muya po, pinagtawan misinda po nin kunya nin planting materials. Very And good. then itong land preparation po na pinagamit mo po sa pinagtabang kandar, itong four-wheel tractor. Yeah. Iyo po ang pinagamit. Dangan nagtao po kami nin cash advance. Ano po? Wow. Cash. Para po sa land preparation, pag mantinir ka itong mga farmers sa Opo. pagpuon po. Iyo po ito ang ginibo mo. Okay, sa patabing point ka agraryong Wilson, saan po ang marketing nindo kaining mga produkto nindo? Dapat may nagkukonsumo po kaya. Yes, sir. Igwa po kami Diba? ng display room duman mismo sa processing center. Saan Sa po gamot yan? po, duman sa Galuda. Barangay Gamot po. Gamot Gamot.
Duman Pulanggi mas bigo ka mo kitindahan Igwa po, ka. kung May tindahan- display center Yes, mo. sir. Okay. Duman po, Okay. dangan po digdi sa merkado, sa Legazpi, sa SM, sa Ayala Mall, Wow. sa regional office Kandar. Yan po duman. Nagkukualang po sila, pinapadahan mi digdi. Yun na po, nakadisplay. Yes. Meaning tabi kagrayong Bob, nag-income na kamo ano? Nag-income man sinong asosasyon. Ayun na po, ka-agraryo Henry. Sa tabang kang DAR mismo, nagkaigwa kamong sadiring hanap buhay kamong mga taga-barangay. Ayun po, nakaigwa po kami ng sadiring hanap buhay, saka nakatabang kami sa mga members o sa kadain ng barangay. Yeah, opo. Okay. Sige, anyway, gusto ko lang tabi madam and explore na kuan ang taba kaso nagdadangog mo niya ng mga ano yan, mga beneficiaryo ta, nagdadangog beneficiaries tango niya. Baka nga gusto mi man kayan. Opo. At ikatabi Ma'am Parpo Altesa, paano po ang garo mga idea kung paano maka-avail kan mga araw kan ng mga programa hali po sa Department of Agrarian Reform. Tamagayon po sa indang pinagigibo, naging self-sustaining po sa indang programa. Opo. Ang satuya pong mga agrarian reform beneficiaries po, pinapa-membro mi po sinda sa sarong organisasyon. Sa Albay po, igwa po kitang 96 Arbos, nagkalat po siya sa iba-ibang munisipyo kang Dar Albay, na ang sarong beneficiary po, bago maka-access sa mga support services, kay puhan po, membro sinda kang organisasyon. Ito pong organisasyon, iyo po ito ang pigtitraining, may pigtatawan, may mga support services. Sa tabang din po kang ibang mga agencies like DA, DTI. Ayun. Gari may convergence po. Parpo ano? Apo. Ang sa idong programa. So, ano po, nag-aagis sinda sa gari nga training o masusing gari titawarin do ki skills, development tabita. Ining pigigibo ninda, nag-aagi po talaga sinda sa hiling ko sa magayuno na training po kan sa indong opisina. Nagpapatraining po ang DAR. Like itong labeling ninda sa DTI po, Apo. naghagad po kami ng asistensya sa ito man po sa pagtanong po sa DA man po si mga mga magayon na latest na technology sa Pero DAR po ang Pero nasa DAR po frontline, ang nasa ang frontline. frontline po. Pag-abot sa araw kayo ng programa. So, kung kayo po lang pala na maging ang mga farmer, mga beneficiaries ta maging creative Iyo maging po. creative, di ba? Kasi bago namin mention yan may mga farm tools, tama ba 'yon? Mga farm tools Farm na kamong machineries. na-avail. Opo. Opo. Sa indo po, ano pong mga machineries ang na-avail nindo tabi kagraryong Bob? Yung ano sa iba sa bago, so saro na po, so 4-wheel tractor, 90 horsepower. Oo. Tapos sugar block farming processing center. Tapos muscovado processing equipment. Tapos po yung ito po naka-create nga po kami yan po mga tinaw sa muya kang DAR. So latest nga pong pigtaw naman asistensya kami sa kang DAR. So FBS, Farm Business School. Na tinuruan kaming maging para magsasakang negosyante. Farm school? Oh, yeah. FBS, Farm Business School. Farm Business School. Opo. Gusto ko yan Duman po kami tinukduan na paano maging magsasakang negosyante. Sisa po nag-training sa indo kayan? Dar Mangiray po. Magayon ang pala ng programa kang Darkon talagang makakakuha mga arog sa indo na mga ano ang sekreto nindo kung nata nagibo po nindo ini? Higos, kay kuhan mo kigari dit na pulos pugos para magayon yan. Ano po ang sekreto nindo tabi sa Galuda? Ang sekreto Farmers lang kama Association? Henry yan, ang inot na inot po ang pagkakasararo kang mga membros mi. Tapos po tinatawan mi importansya kung anong pitataw sa mong asistensya kang gobyerno. Na dahil may napighayaan na pagkatao sa mo maturog na sana. Yes. Ang exactly. challenge kami na dapat ini maghiro o dapat ini may padudumanan. Yan po ang saro sa mga objeto mi na makapag-share kami sa Lambang Saro. Sa ngunya nga po nakapag-extension na po kami sa mga nearby barangays na mga agrarian reform beneficiaries sa Maysua, Pintor, Pinagdapugan. Kasi po yung sabi kang DAR Central Office na mag-recruit kami mga agrarian reform beneficiaries. Opo. Tapik taon na nga po sa daga ang libre, dapat tabangan tama na maging produktibo ang daga. Magayon nun ang sinabi mo ka-agraryong Bob. Kung araw ka ng level of thinking kan sa tuya gabos, maasinso kita gabos, may extension na palang kamo sa mga barangay, tinusendo kang gobyerno, kandar, di, kay panindong atamanon yan para makultivate ki maray. Only that, kay pon talaga ki higos nindo. As in, pagpahalaga sa bigataw kan sa tuyang gobyerno. Yun po, Garo Andre, yung sabing, Garo, ari mong sa diri mo, bakong ma-purpose mo lang makumita ka day, ano mo na makatabang. Yeah.
Yeah, okay. So ikaw po, ang role mo, ikaw man ang taga-explican tabi kini ani taga handa kay ni tabi ka Agraryong Wilson ini mga produktong ini. Oh, ini pala na produkto ni nakakapa-body fit ano? Ay, iyo. Oo. Oo. Talagang dapat dahil pa ning saldang Sir Henry, mata ka na. Yes. Amayon yes. dapat. Yes, okay. Congratulations sa indo ha. Congratulations sa indong duwa tabi sa Galuda Farmers Association. The best yan. Alright. So balikan ko po si si Parpo Alteza, ang satuya pong Provincial Agrarian Reform Officer. Madam, ano po ang para po sa mga Galuda farmers, ano po ang pwedeng maipaabot mong mensahe sa satuyang mga parantabay tabi? Parpo Alteza. Sa mga naghihinanyog po, suportaran ta po ang mga produkto kang Galuda. Ini pong mga produktong ini, nakakabot na po ni sa US, Australia, sa UK. Ako mismo po, pag ang mga pasalubong, sa inda ko na po kinukuha and nasusunaan po ninda yan. And bako lang po, pati ibang din po, suportaran po nindo ang satuyang mga agrarian reform beneficiaries organization po. Tarabangan ta po sa itong mga parauma. And gusto ko lang pong ipaaram na ang DAR po, DAR talaga, agrarian reform, iba po kami. Ang iba kaya sabihin, DAR, DA, ngayon sabi ko, no? Agriculture man po, katabang man po ang agriculture. So, sana po sa mga kahinan nyo, maaraman na po nindo na kung ano talaga ang DAR, kung ano po ang ginigibo ngunyan. And nagpapasalamat po kami kay President BBM sa programa, sa bagong lay na pinatupad niya. Ito pong Emancipation Act or RA 11953 na ito pong mga parauma dahil na po niya pinabayad kasi amortization pati si penalties. Pati po sa Samoyan Secretary Conrado Estrella III sa suporta po, taday naman po ni magkakagiribo kung hindi po kami sinusuportaran kang central office, lalo na po si mga funding kang sa tuyang mga projects sa tuyang mga farm to market roads. Salamat po maray. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyo Yes. Madam, baka may gusto kang i-promote tabi, ini kamong activity sa Provincial Agri-Reform Office. May gusto kang i-greet sa endo pong opisina. Ano po ang gusto mong i-promote? Baka igwa. O baka kunday, okay lang po. No problem. Baka igwa kang gustong ihiras sa mga nag-aantabay ngunyan. Ano ini? Maski kami, pambira kaming makadaman sa opisina nindo. Tabi, Parpo. Sige po, baka igwa. Kung igwa man po ning mga dyan sa mga barangay, igwa po kami ning mga activities, supportara na lang po nindo. Yes. And damugon na lang po nindo itong mga programa pa, mga masunod na episodes kang Kape at Baretang Agraryo. Yes. Thank you so much po, Parpo Alteza, mga tugang Provincial Agrarian Reform Officer. Alam ko ba, makadik matong sa pangalan ni Maniba. Masala ako sa sabihin kong pangalan. Provincial Agrarian Reform Officer, Engineer Maria Eugenia Alteza. Yan. Para po sa kaaraman niya to, gabos na nag-antabay dito po sa Kape, asin Baretang Agraryo. Okay. Iyan po ang saro na naman na episode, mga tugang kasatuyang programa, ngunyan tabing aga, digdi po sa DCGB Radio. Abangan po gararay nindo, ang masunod pang edisyon kasatuyang programang Kape, asin Baretang Agraryo. Salamat po sa Sentuyang Regional Director, kay Director Ruben Theodore Sindak, ang very active pong Regional Director kan Department of Agrarian Reform. Asin po ana programang ini, mga tugang hatod tabi sa endop, syempre kang DAR, asin po kan proyektong split. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Kagraryong Henry Maceda. Salamat po kan sa endong pagantabay.
sa indong nadango ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo!